Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inaq amaq, niniq mamiq, semeton jarin tiang, para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, sampai jelo mangkin, nggih, sampai kelemaq niki Allah Subhanahu wa Ta'ala masih berkenan ican tiang pelinggih sami masih sehat walafiat, nggih, masih araq kesempatan tiang pelinggih sami untuk romboq ruen sangut dalam perjalanan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niniq mamiq sanak bija para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Jelo mangkin, insyaallah, tiang pelinggih sami bareng-bareng beriuk lanjutang tebareng ngaji Sirah Nabawiyah, nggih. Teberajah berembe kelampan irup Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melalui kitab Ar-Rahiqul Makhtum, kitab yang dikarang oleh Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, as-shalah. Jelo mangkin bahas tentang perintah salat. Nggih, perintah salat. Wa min awaili ma nazala minal ahkami al-amru bis shalah. Jarin, basen beliau, hukum-hukum saq pertame kalien turun, perintah saq pertame kalien turun tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah perintah salat. Qala Ibnu Hajar, Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, beliau menjelaskan, kana sallallahu alaihi wasallam qabla al-Isra'i yusalli qat'an wa kadzalika ashabuh. Jadi, kata beliau, sebelum terjadi peristiwa Isra Mi'raj, tiang pelinggih sami wikan, tiang pelinggih sami bareng-bareng tepade naon bahwasanya perintah salat lime waktu, kewajiban salat lime waktu sejelo semalam niki tepentunat atau teperentahat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam Isra Mi'raj. Pada malam Isra Mi'raj. Namun kata beliau, mangkin, namun piran terjadi Isra Mi'raj? Isra Mi'raj niki terjadi pada tahun ke-10 Hijriah. 10 kenabian. Nah, kata beliau di sini, kana sallallahu alaihi wasallam qabla al-Isra yusalli qat'an, wa kadzalika ashabuhu. Laguq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendeqman terjadi peristiwa Isra Mi'raj, wan saq salat, wah mulai salat, tetap salat, nggih. Dan ini secara qat'i, secara pasti, nggih. Wa kadzalika ashabuhu, termasuk para sahabat. Nggih. Namun salat napi mun gaweq sallallahu alaihi wasallam, padahal ndeqman teturunan perintah salat wajib lime waktu. Nggih. Walakin ukhtulifa hal furida syai'un qabla salawatil khams minas salawati am la. Laguq para ulama berbeda pendapat, apakah adakah salat, adakah suatu salat yang wajib Selain salat lima waktu niki, nggih, sebelum terjadi Isra Mi'raj. Ie araq atau ndeq? Nah, niki berbeda pendapat para ulama. Faqila innal fardha kanat salatun qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Nah, di antara pendapat niki bahwasanya araq salat wajib, araq salat wajib yaitu salat sendeqman tewoq jelo kance sendeqman serep jelo. Cuma due, kelemaq kance bian. Subuh kance magrib atau subuh kance asar lah kurang lebih. Nggih. Qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Nggih. Intaha. Niki di antara pendapat para ulama. Araq salat wajib cuma due niki doang. Nah, niki. Berembe selain salat wajib? Nah, selain salat wajib jaq tafadhal. Nggih. Cuma maksudnya hak wajib. Nah, niki yang diperselisihkan. Araq hak wajib atau ndeq? وروى الحارث ابن أبي أسامة من طريق ابن لهيعة موصولا عن زيد بن حارثة. Sebuah riwayat diriwayatkan dari Al-Harith ibni Usamah dari jalan Ibnu Lahi'ah. Namun hadis niki mausul dari Zaid bin Harithah. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول ما أوحي إليه أتاه جبريل فعلمه الوضوء. Nah, dalam hadis niki dijelaskan, niki hadis niki melalui sahabat Zaid bin Harithah. Hai Zaid bin Harithah? Zaid bin Harithah niki pembantu Rasul sallam atau dulu anak angkat beliau, nggih. Anak angkat beliau. Saq bareng-bareng irup meruq eleq gedeng Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eleq bale, nggih. Bareng. Ie sopoq atep. Nggih, bawaq atep sopoq, nggih. Napi basen Zaid bin Harithah, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول ما أوحي إليه أتاه جبريل. Jarin, eleq pertame-tame, eleq awal-awal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetican wahyu niki, awal-awal jari nabi. Ya, maraq niki kurang lebih nggih. Awal-awal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jari nabi, nah, tedatangi siq Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril dateng. Jarin eleq awal-awal niki kejadian niki. فعلمه الوضوء. Napi fungsi, napi tujuan, napi tugas? Nah, Jibril dateng niki. Nah, demen dateng mun najah Rasul sallam wudu, berembe care wudu. فلما فرغ من الوضوء أخذ غرفة من ماء فنضح بها فرجه. Nah, demen selesai wudu niki, nah, muq Jibril mengambil sedok atau napi aran, sekediq aiq, napa meneq niki nggih. فنضح بها فرجه, muq ie sin, napi aran, ie sin bersiang, ie sin ketis kemaluan, area kemaluan nggih. وقد رواه ابن ماجه بمعناه. Riwayat hadis niki endah diriwayatkan dari jalur Ibnu Majah secara makna. وروي نحوه عن البراء بن عازب وابن عباس. Nggih. Nah, sebagian datang dari riwayat Al-Bara ibni Azib kance Ibni Abbas. Saq semisal maraq niki. وفي حديث ابن عباس، وكان ذلك من أول الفريضة. Nah, niki di dalam riwayat Ibnu Abbas ada penjelasan, وكان ذلك من أول الفريضة. Niki termasuk kewajiban-kewajiban saq pertama tewajibang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarin, dalam masalah niki, garis merahnya niki bahwasanya salat niki adalah syariat saq pertama-tama tesyariatang tiang, tipaq tiang pelinggih sami. Perintah saq pertame-tame kali ento wajibang tipaq umat niki. Nggih. Nah, mu berembe tahap-tahap niki salat niki, Jibril turun. Nah, kemudian Jibril jari ajar Rasulullah berembe carane ya wudu, kemudian berembe carane salat. Kembe gawen tajah wudu julu, karena wudu niki miftahus salah. Nggih? Wudu niki adalah kunci dari salat. La salata liman la wudu'a lah. Ndeq naraq salat bagi dengan saq ndeq berwudu. Wajib. Nggih? Syarat sah kita salat niki adalah berwudu. Niki. Jarin Jibril ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berembe caren berwudu. Nggih. Berembe napi saq men bace gerakan-gerakan wudu untuk kumur-kumur, kemudian cuci muka, nggih. Kemudian membasuh kedua tangan, terus niki mentir terus selam, selapuq. Nggih. Nah, setelah niki Jibril ajar Rasulullah sallam untuk salat, berembe caren. Leq pertame, leq takbiratul ihram. Allahu Akbar. Nah, tetajah langsung si Jibril alaihissalam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nirut. Nggih. Nirut berembe care, berembe bacaan. Nggih. وقد ذكر ابن هشام أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه كانوا إذا حضرت الصلاة ذهبوا في الشعاب. Nah, Ibnu Hisham, Ibnu Hisham niki ulama sirah nabawiyah, nggih. Ulama sirah, salah satu ulama sangat terkenal khusus di bidang napi aran, di bidang sirah nabawiyah. Ibnu Hisham mengatakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam laeq niki, awal-awal salat teperintahang niki, Nabi sallallahu alaihi wasallam kance para sahabat mun wah dateng waktu salat lalu juk tu duah Mekah. Lalu juk duah Mekah, nggih, leq pinggir-pinggir Mekah niki. فاستخفوا بصلاتهم من قومهم. Nah, salat, ie taun salat, masih nyebut-nyebut taun salat, nggih. Cuma napi aranan salat leq jaoq lain juk duah Mekah, adeq saq ndeq tetaun siq kaum. Aran awal-awal dakwah. Niki masih dakwah sembunyi-sembunyi fase, nggih. Masih ndeqman lueq dengan naon, nggih. Dan memang ndeqman wayah Rasulullah sallam ya langsung jahar berdakwah. Berdakwah terang-terangan ndeqman. Masih fardiyah, sekeq dengan, sekeq dengan. Masih tepesek-pesek care, nggih. Nah. Demen ya dateng wayene salat, lalu sahabat, wah, keruan betaon niki. Nggih. Lalu juk duah, ye taun bareng-bareng salat. Itu pun salat niki ringan, mesang-mesang. Sekediq diriq belu-belu ayat dan seterusnya. Nggih. Niki di awal-awal Islam niki. وقد رأى أبو طالب النبي صلى الله عليه وسلم وعليا يصليان مرة. Namun sopoq jelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeken salat bareng kance Ali bin Abu Thalib, kance due. Nah, pas waktu niki kebetulan liwat Abu Thalib. Sai Abu Thalib niki? Abu Thalib niki mamiqan si Ali. Nggih? Mamiqan Ali. Tuaq si Rasulullah sallam, haq jari napi aran, haq jari gizian leq laeq, haq jari jagaq, haq jari akon. Leq engko deq. Nah, Abu Thalib niki adalah tokoh Quraisy, pembeleq, nggih. Salah satu pembeleq penoaq leq suku Quraisy, nggih. Nah, jeken salat tedait tang. Ndeqman taon siq Abu Thalib tan Ali tame Islam. Nggih. Ndeqman tao. Maka-maka tedait salat seduaan. Hane. Berembe mangkin. Ha, terus. Fakallamahuma fi dzalik. Akhir beketuan lah. Beketuan leq Rasulullah kance Ali. Eh, jaq Muhammad, Ali, jeke pade kemben jati? Ape mum gaweq baruq? Jeke solat. Aneh, solat. Hai jaq mum sembah. Meno. Sembah Allah Ta'ala, mut sembah. Kamu Ali, muktirut ten mami. Meno. Hah? Wah matirut agamen Muhammad tani? Enggih, mami. Jadi ente ketuan, si mami, Ali teketuan. Wah maq tame Islam jari. Waktu tame Islam, mami. Nggih. Walamma arafa jaliyatal amri amarahuma bis-sabat. Lamun menu jaq aneh, ndeqman wah tebaraq, ndeqman wah taon si mami si Abu Thalib. Oh, mun menu jaq aneh. Anak kelalu mun menu jaq aneh. Lanjut tu aneh. Tetu-tetu tentirut, ndeq mungkin yaq tesengsaraq, ndeq mungkin tekesiaq-siaq, ndeq mungkin naq lengeq leq mate bekeq mun ie kance. Nah, meno. Jari terestui, tersetujui Ali bin Abu Thalib milu tame Islam. Berembe lamun hanie jaq Abu Thalib milu tame Islam atau ndeq? Nah, lemaq khusus nggih. Araq khusus lemaq beliau jaq. Tilka hiyal ibadat allati umira bihal mu'minun. Jari niki, salat niki, nggih, adalah ibadah saq teperintahang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq dengan mukmin. Awal-awal paling julun teperintah. Wala tu'raf lahum ibadatun wa awamir wa nawahin ukhra ghairu ma yata'allaq bis salah. Mun ndeq naraq syariat lain teperintahang, nggih. Selain salat niki, ndeq naraq larangan, ndeq naraq napi aran, ndeq naraq perintah saq lain-lain julu. Ndeq neman turun artinya pada waktu niki, enggaq salat doang. Salat doang, nggih. Enggaq aran, napi aranan perintah, perintah ibadah. Salat doang. Ndeq masa lain, zakat, sedekah, jihad, dan lain sebagainya. Ndeq eman. Bertahap, kan, bertahap, sekediq demi sekediq. Nah, laguq saq pertame adalah salat. Wa innama kana al-wahyu yubayyinu lahum jawaniba syatta minat tauhid. Nah, waktu nike wahyu-wahyu saq turun tipaq Deside, leq Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, kebanyakan niki aspek-aspek tentang tauhid. Berembe care ibadah, napi aran, berembe care te menyembah Allah, sai sembah, meno. Tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe sifat-sifat Allah, nggih. Nah, niki saq, napi aran? Niki saq araq dalam wahyu niki, nggih. Nah, sebagai contoh niki, leq dalam Al-Qur'an niki para ulama membagi menjadi due, nggih. Araq surat-surat saq tesebut Makkiyah, araq surat-surat saq tesebut Madaniyah. Mbe aran surat-surat Makkiyah? Surat-surat Makkiyah niki adalah surah-surah saq turun sebelum hijrah Rasulullah sallam ke Madinah. Berarti fase awal, fase 13 tahun ketika Rasulullah masih di kota Mekah. Niki teparan aran surah Makkiyah. Napi isin surah-surah Makkiyah niki? Kebanyakan tentang tauhid. Kemudian tentang hari akhir. Berembe tentang beriman kepada Allah, berembe beriman kepada hari akhir. Niki isin. Kebanyakan. Tentang sorga neraka, tentang sirat, tentang kebangkitan dan seterusnya. Niki isi dari surah-surah Makkiyah. Nggih. Nah, jarin ndeqman araq syariat lain tesyariatang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala selain salat niki. Wa yuraghibuhum fi tazkiyatin nufus. Jarin isi dari ayat-ayat Al-Quran saq tepentunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq Rasul sallam niki, pertama tentang tauhid, kedua tentang tazkiyatun nafs. Penyucian diri, penyucian hati. Nggih. Dalam bahasa agim niki manajemen qalbu. Niki nggih. Nah, niki isin. Wa yahussuhum ala makarimal akhlaq. Nggih. Niki wahyu-wahyu atau ayat-ayat yang yahussuhum ala makarimal akhlaq, yang mendorong untuk ite pade niki adet saq berakhlak mulia, akhlakul karimah. Nah, niki isin nggih. Wa yasifu lahumul jannata wan nar ka'annahuma ra'ya ain. Nggih. Eleq masa nike ayat-ayat saq turun niki adalah kebanyakan menjelaskan berembe sorge, berembe nerake, nggih. Seakan-akan maraq seremenang langsung, maraq sereoq langsung. Nggih, saking jelas saq tejelasang sorge nerake niki. Nggih. Dan masya Allah, coba belinggih buka surah Al-Ma'arij. Al-Ma'arij, kemudian surah napi malik. Masya Allah. Surah Al-Qalam dan yang lain, masya Allah. Juz 29, juz 30, juz 28, masya Allah. Nggih. Niki. Wa ya'idhuhum bi mawa'idha balighatin tashrahu sudur wa tughzir ruh wa tahdu bihim ila jawwin akhar ghair alladhi kana fihi al-mujtama'ul basyariyyu anadhak. Nggih. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq waktu nike, nggih. Awal-awal Islam niki, terutama eleq napi aranan. Eleq 3 tahun pertama kenabian niki, ketika Rasulullah sallam masih berdakwah secara sirriyah, secara sembunyi-sembunyi niki, nggih. Nah, di antara isin niki adalah mawaid, nasihat-nasihat. Nasihat-nasihat saq sangat menyentuh, nggih, yang melapangkan dada, jari nutrisi, jari makanan ruh, jiwa kaum muslimin. Nggih. Nah, seakan-akan melalui pengajaran-pengajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, ya, tentang tauhid, tentang hari akhir, tentang neraka, tentang surga, nggih, tentang makarimul akhlak niki, seakan-akan jauh membawa jiwa-jiwa para sahabat niki ke alam yang lain, dimensi yang lain. Sangat-sangat berbeda dibanding kondisi masyarakat pada waktu niki. Nggih. Pada waktu niki masyarakat Arab secara umum, nggih, ya termasuk Quraisy niki, kacau balau kan, urgade kondisi, tidak mengenal Allah, tidak mengikuti syariat yang benar, akhlak buruk, macam taun terjadi peperangan, segala macam. Pokoknya urgade, pokoknya. Urgade. Sumpek. Keamanan ndeq naraq, dan lain sebagainya. Nah, dengan pengajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang mabadi'il Islam, pondasi-pondasi Islam yang menata hati, menguatkan tauhid dan lain sebagainya niki seakan-akan berpindah alam ke alam yang lain. Nggih, lamun tercerita tentang surga dan neraka seakan-akan wah ndeq leq dunia ida, pun wah leq to surga wah taon. Wah leq to neraka lain, wah maraq-maraq seremin langsung wah beda ida apa niki. Nah, jadi salah satu faedahnya niki bahwasanya jiwa niki perlu ditempa julu, jiwa, jiwa. Nggih. Ada yang saq kuat julu. Iman saq araq leq dalam dada niki. Nggih. Makanya napi kelebihan para sahabat secara umum, nggih, dibanding masa-masa setelahan? Apakah ibadahan pasti lebih lueq ibadah para sahabat dibanding ibadah tabi'in? Tidak. Terkadang sebagian tabi'in niki lebih lueq ibadahan secara jumlah, secara kuantitas dibanding sahabat. Laguq kembe gawean sahabat lebih kuat, lebih mulia, lebih dekat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nggih. Sehingga apa yang ada di dalam hati mereka niki berupa keimanan. Makanya sebagian ulama mengatakan, "Ma fadalakum Abu Bakrin bisolatin wala siyamin wala sadaqah, walakin bima waqara fi qalbih," aw kama qala rahimahumullah. Abu Bakar niki kembe gawen lebih dibanding pelinggih sami, lebih spesial, lebih istimewa. Kembe gawen lebih unggul dibanding tiang pelinggih sami. Kembe gawen tekalahang siq Abu Bakar, bahasan ulama. Abu Bakar As-Siddiq. Sengaqan, apakah karena ye lueqan solatan, ye lueqan sodakohan, ye lueqan puasean? Ndeq, bukan yang itu. Tapi apa yang ada dalam hati beliau, dalam hati Abu Bakar. Beda keimanan beliau dengan keimanan kita. Beda keyakinan beliau dengan keyakinan kita. Nggih, makanya hati, hati, hati. Ini yang perlu dikuatkan, perlu tepersiq solah-solah. Harus tepersiqang pertama kali, hal paling penting kan, eleq noda-noda kesyirikan. Ndeq sampai araq selain Allah dalam ate niki. Nggih. Harus mesa-mesan sekeq agungan Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Aden sekeq-sekeq let nginding, let nunas, sekeq-sekeq let ibadah, sekeq-sekeq let berharap, let takut. Ndaraq saq lain. Nggih. Nah, niki perlu, nitaq perlu ilmu. Niki salah satu saq paling penting dalam sirah nabawiyah niki, adet saq monyan tipaq tiang pelinggih sami berembe kebersihaten para sahabat laeq niki. Murid-murid langsung leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Nggih. Berembe tan tedidik laeq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mulin jari maraq niki. Adet tiang pelinggih sami mengambil pelajaran. Nggih. وهكذا مرت ثلاثة أعوام. Jari, niki ruen gambaran 3 tahun pertama kenabian niki. Nggih. Akhir berjalan waktu demi waktu sampai 3 tahun. والدعوة لم تزل مقصورة على الأفراد. Dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam niki masih semata-mata orang per orang. Sekeq-sekeq tan tedakwahi, tepesek-pesek niki tedatangi dengan sekeq-sekeq. Bilang bale. Ndeqman langsung tekumpulang lueq-lueq kance. Ndeqman araq pengajian, napi aran, majelis, terus ndeqman. Rasulullah sallam datang ojok Abu Bakar. Lalu datang ojok sahabat-sahabat haq lain. Semeton ojok Abu Bakar, baraq batur, baraq keluarga. Utsman, semenoan juaq. Ali, semenoan juaq. Maraq niki selapuq. Masih dari orang ke orang. Dari satu orang ke satu orang. Nggih. Masih dakwah secara pribadi. ولم يجهر بها النبي صلى الله عليه وسلم في المجامع والنوادي. Ndeqman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumpulang dengan, oh, lueq-lueq kancen, nggih. Lueq-lueq kancen, muyulin dakwahi langsung, tekumpulang. Nggih, leq perkumpulan-perkumpulan, leq Safa, leq Marwah, leq Darun Nadwah, julun Ka'bah. Ndeqman. Masih dakwah pribadi sekeq-sekeq. Nggih. إلا أنها عرفت لدى قريش. Nggih. Laguq timan meno. Saq aran Mekah niki kodeq Mekah. Nggih. Seberaq mu tetaon siq dengan. Timan ndeq, anu, timan ndeq, napi aran, timan ndeq langsung tekumpulang. Laguq kan siq becat tetaon kabar niki. Tetaon timan meno. Nggih. Naon dengan Mekah. وفشى سر الإسلام بمكة. Wah menyebar niki nggih. Wah viral leq negeri Mekah. Oh, araq dengan ngaku jari nabi, Muhammad aran. Ih, araq agama baru mangkin. Nah, dan seterusnya, dan seterusnya. Nggih. Wah tersebar leq kota Makkah. وتحدث به الناس, ie jari buah bibir masyarakat. Ie doang teraos bilang bucu. To lauq lain. Ie teraos, to daye. Ie timuq ebat. Ie doang jari buah bibir, jari pembahasan dengan leq negeri Makkah. Nggih. وقد تنكر له بعضهم أحيانا واعتدوا على بعض المؤمنين إلا أنهم لم يهتموا به كثيرا حيث لم يتعرض الرسول صلى الله عليه وسلم لدينهم ولم يتكلم في آلهتهم. Mulai wah sebagian masyarakat niki menolak, terjadi pro kontra leq masyarakat. Nggih. Jarin niki gambaran dunie leq laeq sampai mangkin sampai lemaq pade doang. Tetep araq aran pro kontra. Solah ye jauq araq pro, araq saq kontra. Lengeq ye jauq mesti araq saq pro, araq saq kontra. Nggih, ndeqn mungkin lempeng-lempeng, lurus-lurus doang. Lombok-lombok doang ndeqn mungkin. Nggih. Nah, memang niki adalah sunnatullah. Nggih. Ndeqn araq saq tepeng seterus. Nah, pasti araq pro kontra. Nggih. Karena memang Allah Subhanahu wa Ta'ala secara sunnatullah, secara takdir kaunin, Allah Subhanahu wa Ta'ala niki pinaq segale macam leq bawon dunie niki berpasang-pasangan. Araq solah, araq lengeq, araq putih, araq bereng. Nggih. Nah, maraq niki, nggih. Nah, jarin walaupun Rasulullah sallam ndeqman kumpulang selapuq, lueq-lueq kancen, masih dakwah secara pribadi-pribadi, ternyata viral leq negeri Makkah. Nah, napi hasil dari viral niki? Akhirnya sebagian merasa napi aranan. Araq mungkin kepentingan A, B, C, D, araq mulai merasa kurang enak dan lain sebagainya. Mulai araq pro, araq kontra. Ini sebagian niki mulai mengingkari, ah, tau lalo di iye-iye doang. Nah, meskipun masih secara verbal dulu, pengingkaran mulai terjadi. Nggih. واعتدوا على بعض المؤمنين. Nah, sebagian masyarakat Quraisy niki wah mulai bani ndeq keruan entanan, nggih, araq saq ngewade, araq saq berbuat zalim, nggih. Mulai menyerang niki wah mulai. Cuma eskalasin masih sekediq. Nggih. إلا أنهم لم يهتموا به كثيرا. Laguq ndeqman lueq lalo. Sengaq ndeqman napi aran, ndeqman Ndeqman tanggep penting laloq lah. Nggih. Ndeqman jari prioritas juluq. Sengaq kembe, sengaq Rasulullah sallam ndeqman menawarkan secara penuh niki, secara besar-besaran. Muq ndeqman tesinggung-singgung masalah agame. Ndeqman tesebut agame, muq ndeqman araq pernyataan Rasulullah sallam tentang alihatihim. Ndeqman ngeraos Rasulullah sallam tentang patung-patung saq mun sembah niki. Nggih. Jari niki masih adem ayem. Walaupun mulai araq riak-riak gelombang di bawah, tapi secara umum masih adem ayem. Ah, niki 3 tahun pertama. 3 tahun pertama kenabian. Dalam fase dakwah, Rasulullah sallam masih secara sembunyi-sembunyi. Nah, muq niki faedah bagi batur-batur tiang pelinggih sami saq berkecimpung di dunia dakwah juga niki, nggih. Araq tahapan-tahapan, dendeq selapuq harus ber. Ndeq nie care dengan adeng-adeng, ye pelo dakwah niki, tugas seumur hidup. Nggih. Dan bau harus wer, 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 sot, set, set, sot, sot, set, set, sat, sit, sut. Ah, bukan begitu, adeng. Ada strateginya, ada tahap-tahapnya. Nggih. Namun fase kita masih fase awal-awal, apalagi ruen, napi aran kondisi masyarakat kita, kita baca, kita lihat niki. Nah, niki araq pelajaran leq Sirah Nabawiyah niki. Rasulullah sallam sebagai nabi doang dia langsung ser, langsung enggak. Sekediq-kediq, adeng-adeng, nggih. Adeng-adeng. Sengaq kembe ilmu niki masih butuh tahapan-tahapan oleh tepahami. Ite doang berajah, nggih. Coba endang, ite pade niki laeq jeket saq tame SD. Apakah langsung selapuq tetajahat? Ndeqman. Enggak entajahat. Berembe care tebace, berembe care beretung. Nggih, enggak. Mbe aran angke, mbe aran huruf, ie juluq. Ndeq bau. Langsung ber selapuq, nggih. Dan ndeq nie care dengan, nggih. Maraq basen, nah, ite ngajahang mesti maraq niki. Maraq basen, dalam bahasa Arab disebutkan niki, "Man ramal ilma jumlatan ghaba anhu jumlatan." Sai saq lueq laloq entan ber sekaligus entan berajah entan bait ilmu entelang ber langsung secara sekaligus. Adeng-adeng, adeng-adeng, syai'an fa syai'an. Nah, jarin niki ruen kondisi 3 tahun masa-masa awal kenabian dalam fase dakwah sembunyi-sembunyi. Mun niki atur tiang, mudah-mudahan bermanfaat. Kurang lebih tiang mohon maaf. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.